Dyma'r mwyaf gogleddol o holl gydrannau yr eiddo. Mae'n 764 hectar o ran efaint ac yn cynnwys tirwedd ddiwydiannol 9 km o hyd trwy Dyffryn Ogwen. Datblygwyd y tirlun chwareli Llechi hwn yn uniongyrchol gan ei berchnogion aristocrataidd. Mae'n cynrychioli'r ardal gyntaf o fewn y diwydiant Llechi yng Ngogledd Orllewin Cymru I gael ei chyfalafu'n helaeth ar gyfer y marchnadoedd byd eang. Yn y cydran hwn, rydym yn gweld llif diwydiant cyfan, o wyneb y chwarel i'r porthladd allforio, a thri math gwahanol o aneddiad. Mae elfennau o'r cydran hwn yn cynnwys chwarel y Penrhyn, melin slapiau felin fawr, ffordd hearn chwarel y Penrhyn a'r heilffordd chwarel y Penrhyn, Aber Cegin, Porth Penrhyn, Aneddiad Mynydd Llandegau, Pentref Bethesda, Castell Penrhyn a'r Parc. Castell a Pharc y Penrhyn oedd cartref Cymreig, teulu Penrhyn. Y llinach aristocrataidd oedd yn berchen ar y cydran hwn ac hafi'n gyfrifol am ei ddatblygu, ac a gafodd y cyfoeth i'w sefydlu o'i ystadau siwgr yn Jamaica a adeiladwyd ar lafur caethweision. Mae'n un o'r tai gwledig mawr pwysicaf yng Nghymru, ac mae bellach ymherchnogaeth a thân reolaeth yr ymddiriedolaeth genedlaethol, ac yn agored i'r cyhoedd fel atyniad i ymwelwyr. Tu hwnt i'r castell yw prosiect dehongli'r ymddiriedolaeth genedlaethol ar gyfer y castell. Mae'r prosiect hwn yn creu newid sylweddol yn y ffordd y caiff hanes y castell ei gyflwyno, gan adrodd hanes yr agweddau mwy brwnt o'i hanes diwydiannol a threfdigaethol, a chydweithio ar gymuned leol mwyn gwneud hynny. Mae Castell y Penrhyn bellach yn arwain y sector yn hyn o beth. Ers 2018, bu plant o Ysgol Gynradd Ein Harglwyddes y Mangor yn ymweld â'r castell fel rhan o brosiect Colonial Countryside I edrych ar gasgliad y castell a'i gysylltiadau a gwladychaeth ar fasnach gaethweision draws i werydd. Mae'r ddau aneddiad chwareleddol yn y cydran hwn yn dangos y tensiynau cymdeithasol o ganlyniad i rym a dylanwad stad y Penrhyn, ac yn adlewyrchu ei ddefnydd o lafur caethweision yn India'r Gorllewin. Mae aneddiadau ar gynllun rheolaidd gyda'i tiroedd cysylltiedig a bythynod a thai a adeiladwyd yn arddull stad y Penrhyn ym Mynydd Llandegau yn cyferbynnu a phentref Bethesda, a sefydlwyd yn wreiddiol ar dir rhydd ddaliad gan chwarelwyr a theuluoedd annibynnol ei meddyliau, yr oedd yn well gan ddynt beidio a byw ar stad y Penrhyn. Yma, mae'r strydoedd troellog a freolaidd a'r aneddiadau symlach yn cyferbynnu a thwf diweddarach mwy trefnus y pentref ar dir stad y Penrhyn. Bethesda oedd canolbwynt streic fawr chwarel y Penrhyn rhwng 1910 a 1903. Cyfnod o wrthdaro chwerw sy'n parhau fel un o'r anghydfodau llafur hiraf yn hanes y Deyrnas Unedig. Roedd y streic yn ben llanw blynyddoedd lawer o anfodlonrwydd ac aflonyddwch yn Dyffryn Ogwen. Prif esgyrn y gynnen oedd hawliau undebol, cyflog ac amodau cyflogaeth, ac aeth yn frwydr chwerw rhwng arglwydd Penrhyn a ddymunau gael gwared a ddylanwad undeb chwarelwyr Gogledd Cymru o fewn y chwarel, a gweithwyr y chwarel. Y canlyniad oedd holltu cymuned, a theimlu'r effeithiau'r streic hyd heddiw y Bethesda ar gymuned gyfagos. Carchar a chos bu'r dyn cyffredin, am ddwyn yr wydd oddi ar y comin, ond parch a geir ac uchel swydd, am ddwyn y comin oddi ar y wydd. Mae'r ymddiriedolaeth genedlaethol wedi bod yn cydweithio ar gymuned I ddehongli ei gorffennol dadleuol. Roedd y streic yn un o bynciau'r prosiect artistiaid preswyl diweddar a gynhalwyd yng Nghastell y Penrhyn, a fi o gymorth wrth ailadiladu cysylltiadau rhwng y gymuned a'r castell. Mi ges I sylwada yn gofyn cwestiynau pam oedd y cor yn mynd i'r castell hyd yn oed. Ond da ni yn y cor yn teimlo bod ti'n amser I ni symud ymlaen chi. Ac oeddwn ni falch iawn o fod yn rhan o'r prosiect. Nath agor llygad lot o hwgiau dwi'n môl I buodd I bod digwyd. O'n i'n teimlo bod y ffaith bod nhw wedi dŵad â'r cerflun inflatable yma I fewn i'r castell yn wych.
Bydd y fod i'n gynrychioli dwi'n cymryd oedd bod y pobl lleol yn cymryd drosodd y castell eto. A dwi'n teimlo bod wedi gwneud hynny. Dwi'n meddwl bod wedi newid agwedd lot o bobl. Hyd yn oed os ddim ond bod y drafodaeth yma dal i fynd ymlaen a ddim yn rhywbeth sydd yn anodd. Yn aml, bydd diwylliant ymylol a ymgorfforir i system ddiwydiannol byd-eang yn colli ei ffordd nodedig o fyw a iaith leafrifol. Ni ddigwyddodd hyn yn hirwedd Llechi Gogledd ar Llewin Cymru, lle mae'r iaith Gymraeg yn parhau'n gryf. Mae ei thraddodiadau pwerus o anghydffurfiaeth grefyddol yn amlwg yn y capeli niferus sydd wedi'i lleoli ledled yr eiddo. Mae'r capel yn adeilad sy'n nodweddiadol o'r tirlun Cymreig ac sy'n ganolog i olwg y cymunedau Llechi ohonynt eu hunain yn ogystal â'i gwerthoedd. Tyfodd perthynas aneswyth rhwng yr eglwys a'r capel. Roedd yr eglwys Anglicanaidd yn uniaethu a cheidwadaeth ac yn derbyn ei hawdurdod crefyddol o draddodiad a'i dylanwad lleol gan noddwyr o dirfeiddianwyr pwerus. Roedd capeli, ar y llaw arall, yn uniaethu ar blaid ryddfrydol ac yn y pen draw, y mudiad llafur. Cynigau y capeli bregethau gyda gweledigaeth, gyda'r gweinidogion yn deillio o'r bobl eu hunain, ac roedd yn rhoi cyfle i drefnu a mynegu gwerthoedd eu cymuned eu hunain. Mae eglwysi Anglicanaidd gyda meindyrau tal yn cystadlu gyda arddull bensarniol ysgubor bregethu y capeli anghydffurfiol protestanaidd ledled yr eiddo. Daw enw Bethesda o gapel yr Annibynwyr a sefydlwyd yno ym 1820. Mae nifer o gapeli gwahanol ym Bethesda, a gafodd ei hail adeiladu neu ei hail fodelu a'i hymestyn yn ystod y diwygiadau crefyddol o'r 1850 ymlaen. Mae'r rhain yn fwy crand ac addurniadol nac enghreifftiau cynharach, ac mae'n yn dyst i ymrwymiad crefyddol eu cynulleid faoedd, ac i'r modd yr oeddynt yn blaenoriaethu eu harian dros ben. Adeiladwyd Jerusalem, capel sylweddol i'r Methodistiaid Calfinaidd, yn 1842, a chafodd ei ailfodelu rhwng 1872 a 1875, gan benser lleol Richard Davies o Gaernarfon. Gall gynnwys cynulleidfa o 980 ac mae'n parhau i gael ei ddefnyddio hyd heddiw. Fel yr ardal gyntaf o fewn y diwydiant Llechi yng Ngogledd Orllewin Cymru i gael ei chyfalafu'n helaeth ar gyfer marchnadoedd byd-eang, mae'r darn cydrannol hwn yn dangos sut y cafodd chwarela ei adrefnu gan un teulu aruthrol y gyfoethog. Mae'r cyfoeth oedd ar gael yn amlwg y maint a ffurf y gweithfeydd chwareleddol ac yn y modd y cyflwynwyd dulliau a thechnolegau arloesol yr oedd ardaloedd Llechi eraill yn yr hambarth yn awyddus i'w hefelychu. Dechreuodd y newidiadau i'r tirlun yn negawdau olaf y ddeunawfed ganrif ac ymlynyddoedd cynnar y bedwaredd ganrif ar bymtheg, pan ganslodd Richard Pennant, arglwydd Penrhyn, y prydlesau oedd gan bartneriaethau lleol i roi'r hawl i weithio chwareli gwasgaredig ar raddfa fach a chychwyn ar waith cyfundrefnol. Datblygodd ei beirianwyr system o bonciau chwarel i weithio wyneb y graig, gan gludo carau gwastraff i'r tomenydd a'r reilffyrdd. Erbyn dechrau'r bedwaredd ganrif ar bymtheg, hon oedd y chwarel Llechi fwyaf yn y byd. Roedd y chwarel ar flaen y gad o ran rhoi pŵer dŵr ar waith, ac mae'r cydran hwn yn nodedig am ei amrywiaeth prin o beirianna gaeth ei gyrru gan ddŵr. Mae dwy enghraifft o siafftiau cydbwysau dŵr wedi goroesi yn chwarel y Penrhyn. Cafodd yr rhain eu cyflwyno o'r 1840 ymlaen, pan symudwyd oddi wrth y system o incleiniau o dwll y chwarel. Wrth i'r twll chwarel ddyfnhau, roedd angen ei ddreinio. Torwyd lefel ddreinio 1.9 km o hyd, a gosodwyd peiriant pwysau dŵr i bwmpio'r twll chwarel y 1872. Mae'n parhau fod yn ei le ac mae'r lefel ddreinio yn dal i gael ei defnyddio. Roedd felin fawr yn safle i felin slapiau arloesol a godwyd yn 1802, y lleoliad cynharaf a wyddom amdano yn y byd i ddefnyddio llifiau crwn i dorri cerrig. Yma, roedd dŵr yn gyrru system brosesu a pheiriannau'r chwarel, a leolir yn y man cyntaf lle mae'r ffordd haearn o'r chwarel yn croesi nant y gellid ei hargau i droi olwynion dŵr. Mae dwy olwyn ddŵr o'r bedwaredd ganrif ar bymtheg wedi groesi. Y naill yn gyrru'r melin slapiau, a'r llall yn gyrru'r ffwndri.
Ffordd haearn 10.6 metr Chwarel y Penrhyn oedd gwreiddyn dylunio llawer o'r hilffyrdd bach a adeiladwyd wedi hynny. Roedd y ffordd haearn yn defnyddio tyniant gan geffylau ar hyd rhannau graddedig ysgawn ac incleiniau gwrth gytbwys i gysylltu'r Chwarel ag Aber Cegin, Porth Penrhyn. Roedd yn defnyddio rheiliau ochr arloesol o haearn bwrw. Yn ystod y 1870au, dyluniodd Charles Easton Spooner o reilffordd Ffestiniog reilffordd stem i gymryd ei lle, a fu'n weithredol hyd 1962. Mae llwybrau'r ddwy reilffordd yn nodweddion creiriol. Mae'r nodweddion yn cynnwys waliau cynnal trawiadol yn ogystal â thraffont reilffordd gynnar a thiwindio inclên sy'n gyflawn. Mae'r rhain ymysg ystrwythurau'r reilffordd cynharaf yn y byd sy'n dal i sefyll. Mae'r rhannau o'r ddau lwybr wedi eu cynnwys yn llwybr beicio lôn las Ogwen a llwybr llechu Eryri, sy'n 133 km o hyd ac yn archwilio treftadaeth llechu'r eiddo. Aber Cegin ar lan y fennau oedd prif safle allforio llechu Penrhyn o'r ddeunawfed ganrif hyd ganol yr ugeinfed ganrif ac mae'n parhau i gael ei ddefnyddio fel porthladd masnachol sy'n dal i allforio llechu mal o bryd i'w gilydd. Mae Chwarel y Penrhyn yn parhau yn weithredol y tu allan i'r eiddo, o fewn yr ardal warchodedig ehangach. Mae'n un o'r ychydig chwareli sydd ar ôl yn y diwydiant llechu yng Ngogledd Cymru, ble mae technegau traddodiadol o dynnu'r garreg a holli blociau yn dal i ddigwydd ar raddfa ddiwydiannol. Mae Bethesda yn dal i fod yn gymuned fywiog ac egniol gyda'r Gymraeg yn iaith gyntaf i oddeutu 70% o'r boblogaeth. Mae cerddorion, beirdd, awduron ac artistiaid cael eu hysbrydoli gan y gymuned rhyfeddol hon. Yng ngeiriau prifardd lleol, un o enillwyr gadair yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Mae hen gof yma'n gafael, a hen ffydd ar graig ddi ffael.